Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi arji dingklui pen border alam ke aputhak sikjit pen party dhorom song chipupe pin pen Matipung Garden Hall along chingki chingvai lin. Laso along Doctor Tuliram Ronghang CEM kachepahemphu pon amei along chetongdun MP Horen Sing Bey lapen Congress, AAP, NPP, BJP, ASDC lapen CPIML, APHLC, social organization lapen students organization lapen anparta Khasi organization rong asar, JCCPA lapen barim MPs, MLAs, EMs lapen MAC lapen ke-ongdung organization kethe keding atum chetongdun. Chingki chingvai bidi sore chethan chimum pate ponsi prapjin pen Border Vigilance Committee pu sengponpo. Lapen ason ason Assam State Border Committee aphan pachinidun prapjin pen monsam padoji aphan saideng ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pachini pon. Ke nelitum akaprek asai angdeng kali, akaprek agenda kali. Meghalaya State pen Karbi Anglong interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak nelitum chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi MLA abarim pen chenglok pen an song kedo-an pen chingvai chingsaisi je nelitum pini abang ke rai ponlo je dak Assam government pen kethik pon a-committee Pijush Hazarika laso ahoi adui laso kapechunji pu a-committee abang ke deng ponlo lapen chingki chethan nangpo pensi pechun nangpo. Ilitum a-boundary ke 1951 pensi ilitum abang ke Government of India notified boundary do, lapen ke natural boundary do, pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo, lapen ke chekroi sarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi, laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehok pon 10,434 square kilometer alongle laso abang ke laso atengsi puthot nangji pusi cherai ponlo lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pejut nangpo pusi nelitum abang ke bidi sore kibi. Lapen angdeng kapavedaji aphan nelitum je dak Border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atumsi dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo. Laso ateng pensi nelitum kapechunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abang ke dak sai angdeng pen ponlo lapen chekroi sar pensi laso adang pen ke pini abang ke song kedo-an, political party kedo-an, lapen student organization an pen ta chekroi sar pensi lapen ke klem ponlo. Lapen ke laso committee ateng pen chingvai chingsai pensi, ako lagile itum Assam Chief Minister along tame dam pensi laso aputhak itum vaidak klarsa pen pachini nangji, lapen Governor along tame itum lama vaidak klarsa pen pachini nangji pusi nelitum abang ke laso alam aputhak ke pini.